Вітаємо представників Лемківської організації в Польщі. Саме перше. Представник Stowarzyszenia Лемків, пані Олена, доктор Дуч Пайфер. Хлопці, давайте тут, острічте. Вітаємо голову об'єднання Лемків Стефана Гладика. Ще не плечу. Горлицького головного заряду. Вітаємо голову або господаря громадянського округу Лемків Павла Штефанівського. Witamy przedstawicieli prasy, radia i telewizji, no i wszystkich gości, jak powiedziałem na początku, zagranicznych. Jeśli kogoś nie zapisaliśmy albo zapomnieliśmy, to bardzo przepraszamy. Najpóźniej, bo napisze zazwolenia, to się poprawimy. Dobre. Co dalsze? Передаю голос, jakby siadasz to zabyło, to передаю голос konferencjerom. Pani Olena, Olena, Julka doszła. No widzicie, na stary się człowiek modlić, widno, że ma grzechy nic. Tak, nasza śpiewaczka, znana śpiewaczka Julka Złosia. No i nasz już majże jak profesjonalny konferencjer, jak to imię wasze? Wasyl. Wasyl Szkęba. 14 січня, Василя Великого. Z Kalusza. Хоч є ростом і мало, але рахується великий. No він хоч невеликий хлоп, так, але досить велику голову ma i добре оповідає жарти і то wszystko, що треба. Przede wszystkim przywitajmy Fecia, Fedora Gocza, bez którego nie byłoby nas tu Gneska. І дай йому Боже доброго здоров'я на купу років. Петю, no to proszę, дівчата, так, підтримайте його. Że my już nie musimy tak długo czekać na światło od Rusa do Jana. Po paru rokів. Дякуємо, краще, дякую я особисто за ваші теплі слова і привітання. Але і дозвольте, що привітам наших, можна повісти, представителів колективів, а окремо з далекої Легніці, Юрко Старинський з ансамблем Кучера. Так. Witamy kierowników i członków zespołów polskich, którzy przyjechali też dać nam troszkę. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Mam przyjemność zaprezentować list od Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, pan Ryszard Kalisz. Przekazuję Państwu, nie mogąc uczestniczyć w tym spotkaniu, swoje słowa. Więc, Naprawdę? To na Watrу Михайло і будете в суботу? Не будемо, не вернемо до того часу. Так? А де будете в суботу? В Живці. Тиждень культури Бескидської. В Живцю? Я там буду в середу і в четвер вечора. Ми тиждень вже будемо. Ми тиждень. Ми будемо від понеділка. Зарані хами і будемо до понеділка. Mam bardzo гарний фільм з вас награний в неділю, як сте на Ватрі танцювали. А я пам'ятам пана. Так. Лемко Авсофт. Файна кошелька була. Lemko.org, pamiętajcie. Kto na tym pracuje, że kto wyszyła to te rzeczy dla was? To pan Staryński się tym zajmuje i nam załatwia wszystko. Ma takie stare babci, że tym się zajmują? Czy... My dokładnie tego nie znamy. Ale strasznie duże roboty. Podobno z jednym strojem chyba około 2 miesiące aż. A w tych, jak się nazywają? Portkę. Połośnik. Nie znam, ja gadam portkę. Tak? To wołniane, prawda? Nie горяче це? Горяче. Rusyny ze Słowacji, no Chłowawici gadają. Aha.
Tam na Lękowyni po mecze choramy. Tam na Lękowyni po mecze choramy. Tam na Lękowyni po mecze choramy. Chcesz wyżej? Tak jest lepsza chyba. Ale to szukamy najlepszej. To Sardyni było. Jaka? Na Lękowyni po mecze choramy. Tam na Lękowyni. Dziękujemy serdecznie Natalci Połtałci, a Natalka Połtałka to je tak naprawdę Margaryta Tom. A teraz przed wami Iryna i Henadij. Ilienowie po polsku, po rosyjsku Ilieny. Prosimy. Ні, właśnie ні. В 30-х роках, od czasów, kiedy byli doty robione, dopełniane były ukraińskimi haftami. Tak, także i na zapaści. Także to te elementy akurat to są zjedne, bo to jest Komańcza i Średnia Lękowyna. Natomiast Zachodnia w czasie w 30-tych rokach to były właśnie takie, z ukraińskiego išli. Także było takie pouczenia, elementy ukraińskiego haftu. Ale zaraz taki słowak, bo to byli Kamenici na Łojowskiej išli krestykowy, a na przykład Bogusza, Bołcariowa, Stawisza išli kwitowy. Ale to drodzy właśnie takie były. I tybetowe spidnici. Natomiast to jsme zrekonstruowali z 19 stolecia, z 1890 roku, tak się ubierali żeny Boguszy.
No, a jeszcze drugi mają takie, że byli jeszcze żakiety, że one były w Ince i to było wzorowane na miejscu jak z miasta, jeszcze ciły, dotali żakiety. Takže są żakiety. А я здивувала такі в Ждині мали на сцені, такі була група. Tak, no to właśnie nasze były. No i także jeszcze to, także ona ma gorset, ale jeszcze ciły żakiety, jeszcze biły zapasy. Natomiast to jest to jest świadkoła. I co do świadkowej, tak. I to jest otworzone, zakonstruowane do świadkiewki, nawet wzory, tak, facylika. No, i jeszcze potem w każdym буде команча є. Z команча są to te bluzowce. А та дівчина? A to, tak, to jest spod Bardejowa, Beferiu Bardejew, to jest od tamtej strony. To jest stran tych jeden, bo też staramy się wkazać i drugi bik Karpat. To jest Bardej, znaczy to Becheriu, dokładnie tam te steła pід Bardejową. Mamy jeszcze jedyne miski stroje lemkівські, takie białe, to są ze Świdnika, tak? To za zakres. Mamy też jedyny, bo gadają, że lemkę lem na celi, to się gada, że lemkę mali biedny stroj, gadamy. Nikt to mi nie mówi, że lemkę mali biedny stroj. O, a to te stroje, to są jedyny z miasta, jedyny lemkівські stroje z miasta, ze Świdnika. My tak się badali rusnaczkę w Świdniku. I właśnie oni na żaden nie musieli się uważać, bo chodzili po porochu, po glini i w mieście tak się lemkini w Świdniku badali. Tak, no i taki krasota, też materiał był dobry, wszystko. Jeszcze mamy komaneckie stroje, to wkażemy. Ще не вбрали. Mamy wszystko. Romciu, przynieś Szuchaniu. Romcia zakrysztę. Чуганю маєте теж? Mamy taką wysowiańską starą. Чуганю. Hołośnie mamy otworzone, zakonstruowane autentycznie. Kroje wszystko pan Stefanowski nam pożyczał. Michał. Pan Stefanowski nam pożyczał autentyczne toty. My mali zmysł od jaka tu jest to wszystko, co tak specjalnie krojene. To nawet nie jest taka, że to jest udawania na autentyczne. To jest wszystko krojene, nawet krojene, bo jest autentycznych wzorów, tak, wyszywane, wstawiane i paski, tak jak było. Romciu, po Szuchaniu. No jak to masz? To idę do autobusu Szuchaniu. Przyjdę z tu, kazaty. Maryś, ти повинна взяти Юрка на рукопис прочитати, заnim видрукуєш книжку. Maryś, posłuchaj to. Pokażemy. To wiadomo, że nie jest autentyczna sukna już, bo to byśmy pisze z torbami. Ale wzór, wszystko wirne zachowane. Mamy, że teraz jeszcze mamy przygotowany tańce dla młodzi, co się nie chce tańcować, taki starodawny. Tam są potriasky, sztajerki i to się tańcuje. Киня, котрий стрім посміє. No słuchaj, no to człowiek to nie jaki, to może być jasło, jaselskie. To ty, Świadkowa. Старше. Так, але той мені напис шкодить, якби трохи O, to tu. було трохи в сторону. О, отак. Za to kasotu ty. Czekaj. Ja też mogę. Po słowo ten bucho. Є. Dobra, będziesz jakoś zadą, bo to tak. Kazaty. Tu. Всі там двоє, єдна. Wchodzimy. Молодіжна карточка. Ульцю, але напевніше, зараз ми закличемо Юрка Старинського ту і найповість пару слів добрі, бо їм тут вже десь ostatnio були десь за великим водом. Ja tak думам, Юрко, маєш чим хвалити. Panie Jurku Stareński, proszę прийти tu deskę. O, już jedut. Proszę. Dobry dzień. Dobry dzień, daj nam Boże dobry dzień. No to перед тим Ульця повіла, що маєш аж 150 діточок. Ой, Менше збільшив 105. 105. Ну, як 105, то 150 недалеко. Мастера нігде не мала, ну, щоб все була повна, добрі? No. Але
A potem, Jurku, powiesz nam, jak to się robi. To znaczy, No, to jak się robi? Ulciu, Na na- tym nie znaczy, masz lecą od Na mnie. tak rok to byśmy się hańbili, jakby nas wcięli. No i panie Jurku, proszę pójść, czuję, że desy byli tak daleko. No kuście byli, ale nie znam, czy za wodą, bo to my tak przez wodę raczej nie lecili, ale do inni kilometrów, 10 tysięcy kilometrów odtal, byliśmy za wielkim chińskim murem. Byliśmy w Chinach. Lemkę budu. Popleściemy Kyczeri i daj im Boże dobrą drogę i fajną usługę. A ja potwierdzę, bo prawda, Kyczera jest członem UNESCO. Jest to jedyny mężczyzn ansambl w Polsce, który przynależy do UNESCO. Jest taka struktura UNESCO, która nazywa się CIOF, Międzynarodna Rada Folklornych Towarzystw Festiwali Narodnej Sztuki. Jest to agenda B UNESCO. Kyczera ma certyfikat tej agendy, tej struktury i z racji tego reprezentuje Polskę jako oficjalny przedstawnik na największych festiwalach na świecie. W tym roku mieliśmy zaproszenia z Kolumbii, z Hongkongu, z Peru, gdzie pojechamy jeszcze nie znamy, ale wyjeżdżamy w siady jak Lemkowski ansambl. Przykład, do Chin, Chińczycy zaprosili 2 ansamble z Polski. Pojechał ansambl wytypowany przez CIOF, polski, z Lublina, i pojechała Kyczera jak przedstawnik Lemki, jak lemkowski ansambl. No to Chińczycy podleciamy powiedzieli, do tego. Fiat Mati 2 ansambly, bo Fiat Mati Lemków, potwierdzam. A finałowy koncert we Francji, mieliśmy 1,5 roku temu festiwali we Francji, to było ponad 100 koncertów. W Ciwi Francji finalny koncert festiwalu we Francji nazywa się Lemkowska Mozaika. Także potwierdzam, o Lemkach znają w świecie, a to tym młody ludzie, często wasze bliskie, może dzieci rodzin, są ambasadorami lemkowskiej kultury i za to im polapkajcie, żeby mieli motywację. No ale znate Людонько, że 40 koncertów w Francji dati, to się trzeba było bardzo dobry popuczyty. Jeśli poplecemy A fajno, było inaczej jak dneska. daj Boże, jeśli było chorić jak dneska. Było horiacze. No widzicie, ale z takim kierownikiem to все буде normalnie i nigdy nie będzie za горячо, ani za studeno. Jeszcze raz, Kyczera, Kyczera, Kyczera. Dziękuję. Dziękujemy. Ja na koniec powiem, że tu dneska praktycznie prezentuje się młoda grupa Kyczery, która w tym roku wchodzi na scenę. Drodzy Państwo, drodzy goście, jak wszyscy wiecie, wielka uroczystość się odbyła w tej miejscowej cerkwi z okazji 20. rocznicy jej pobudowy i otwarcia. Trzymajcie się i życzymy wszystkiego dobrego. Adam, jeszcze raz. I zagrajcie nam dochodu! Idu ja do lisa wesoły, bo my nechaj do porobane. Remiaki do nauczku, rozwodnił na ruczku, budu ja i kołysa pomaluczky. Panu, hej, hop, panu, na ruczku, budu ja i kołysa pomaluczky. Peper bude, damski tanec, no i muzyka, radio!
Dobra to żena, hej, co można szanuje. Przyjdę skocz lepiany, hej, samo wyzuje. Przyjdę skocz lepiany,
do samych diwoczok. Hej, kaliczka, do samych diwoczok. A na temperoczok, ojaja, one wistoczok. A na temperoczok, ojaja, one wistoczok. Hej, wyliłki znale, jak byli tam dobry. Hej, wyliłki znale,
to nie jest waliorne, bo po lękiwsku to nie tak. Po lękiwsku nie tak ma. Ulciu, czujesz? Ulciu, słuchaj, Milan poцілував не по лękiwsku. Він як цілував, то так, słuchaj, tak. Tak jak po lękiwsku nie tak. Proszę Milan, smocz, żeby znał, bo przemać pisze, cię ніхто не навчить. Отак. Були інструкції. О. Перша ніч. Так ma бути. Ale wy ste łaska, a my ще nie. Ну та слухай, як будеш такий, Він мусить капелю слухай, як будеш такий несмілий, то гмреш не женатий. Milan Dersza. Instrukcje były. No, ty nie prowokuj. Nasia rozweseli, to nasze selo. Gamboczku pro pana, ryczko pro malaria, ruchy pro prostaka, nohy pro chudaka, ruchy pro prostaka, nohy pro chudaka. Tańcowałabym ja, ale chyża mała, wykrutyłabym się, krawat bym porwała, wykrutyłabym się, krawat bym porwała. Teper Jasia rozskakała, teper się mi rajte, czarnym ciźmie podograła, teper im rajte. Hej, kudaki, krucenu zagrajcie. Hej!
dobry, do sklepu mojo. Napij się tam, napij się tam, napij wynka czerweno. Napij się tam, napij się tam, napij wynka czerweno. Ej, bo druhy dziwoczny, leżą sobie winoczny. Ty budesz składać, ty budesz składać, piły pelenoczny. Ty budesz składać, ty budesz składać, piły pelenoczny. Pięknie przyszła karta narodowa, cała muzyka był doszykowa. Hej, wy muzykanty, zagrajcie i szargać, choć sobie tańcują śpiewały. Hej, cały muzykanty, co zaznał. Stały miesiące, złoci lat. Nikt nie zapłacze, bo te zynamka samą zapłaczą. Nikt nie zapłacze, bo te zynamka samą zapłaczą. Na pierwszostwo, hej, do domu. Kamarady Austrian, hej, jak sama się chciał, żyje tam,
Czący Hannę ore, czący Hannę szyje. Страплено, здушено, злих цяпках, але віддали wszystko для того, щоб ви ще потішили. Дай їм Боже доброго здоров'я. Юркові Старинському керівникові тіж дай Боже доброго здоров'я і його жені діточкам. Ну а ще тут другий керівник був. Прошу, Десте, прошу. A ja jako ciekawostkę powiem, że pan, który pracuje z nami nad techniką, nad klasyką, pan Krzysztof Kobylak, jeszcze do niedawna był solistą i choreografą Державного ансамблю пісні Tańca Mazowsze. Ну видите, тепер знати, бо так було ніхто не знав, а так го wszystko знаме. Щирі дякуємо тепер ще раз. Дай вам Боже доброго здоров'я і велике право, як виповідати їм на дорогу. Дякуємо щирі. Wariat tak, że wszystko je dla ludzi. Jak się jedną czarku lem wypije na zdrowie, to jest wszystko w porządku. A lemky, kiedy się stryczali, to przeważnie jedną czarką się ostyli i życzyli sobie mnohaja i bohaja lita. I takie stare, starodawne lemkiwskie mnohaja lita chcemy wam wszystkim zaśpiewati. Najpierw dla pana Fedora. A pan Fedir najżyje, najścia z nami napije, daj mu Boże zdrowia, mnohaja, mahaja, mnohaja, lita, lita, mahaja. Wszystkich hości, naszych hości najżyją, najścia z nami napiju, daj im Boże zdrowia, mnohaja, mahaja. Nasze lemky najżyją, najścia z nami napiju, daj im Boże zdrowia, mnohaja, mahaja, mnohaja, lita, lita, mnohaja, lita. Dziękujemy. Daj wam Boże dobry dzień. Prosimy serdecznie
naszego archiepiskopa na pożegnalne słowo. No i sпереду. Слава Ісусу Христу! Дорогі присутні, дорогий наш колектив. Що я хочу сказати? Я чоловік, котрий пам'ятає часи передвоєнні, коли Лемківщина була Лемківщиною, я би так сказав. Бо сьогодні, що нам зістало з тої Лемківщини? Назва. Але з тамтих часів пригадую собі слова. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, лише камінь має. Нас веселено з тою думкою, щоб ми забули за рідне слово, за віру, за своє коріння, щоб ми забули, де наші діди і батьки поховані, щоб ми стали яничарами. І нелегко було тим, котрі були на Заході. Я сам був виселений до Михайлова коло Любіна Лігніцького, коло Лігниці. І моя мрія була яка? Щоб в якийсь спосіб вернути назад в гори. Бо я не чув себе там на Шлеску. Я не хотівся, якби втопити в тамтой нурт. І сьогодні, коли мені вдалося вернути по 57-му році, і коли сьогодні я бачу Кичеру, як вона прекрасно співає, я не буду оцінювати артистичний рівень, бо він високий. І під взглядом співу, і під взглядом танців мають доброго хореографа. А сам факт, що вони їздять по світі, то вже є щось, що приносить їм славу, але приносить і нам, всім лемках, сатисфакцію, що власно так і колектив співає і працює. Їдемо? Ансамбль видимо, очевидно. Очевидно. Dolina, Drażka wyszlapana, do miasteczka Dolina, Drażka wyszlapana. To do Drażka wyszlapana, do gminarką mielona. Do Drażka wyszlapana, do gminarką mielona. Tańcz, tańcz, moja miła tańcz, gdy muzyczka gra. Tańcz, tańcz, moja miła tańcz, gdy muzyczka gra. Bo ja śpiewam dziś dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia, która rozwesela nas. Bo ja
Ciebie, żebyś czuła się jak nie, to jest melodia, która rozwesela. Very well. Połowinu pióra była, wyżyczył swoją lubu, my z tobою bez ustili. Oj, smereko, rozkażymy mi smereko, co ty tak rozlesz daleko, czarna moja smereko. Oj, smereko, rozkażymy mi smereko, co ty tak rozlesz daleko, czarna moja smereko. Dziękujemy ślicznie. Цапки. Топиться. Ну і люди ся молять, єдно кричить, друге плаче, третє ся молить, ну що робити, конець ніт. Ну то księdza бо нам. Ну щоб odprawу зробив, бо już i tak gonemy. Повідають, księdzy суд. Księdz jest, тихо, тихо. А потім jeden повідає, як księdz? Ну то прошу, робте odprawу. Księdz призрівся, хто йде з касом? Не зрозуміли сте. Повідам для тих, хто не зрозумів ще раз. Нашли księdza і księdz мав робити odprawу, але шуфаюся то підніт. Księdz призрівся на людей і повідав, хто піде з касом? І знов сте не зрозуміли. Ну добрі, прийде роздомін свій, потім хто то розставити і буде добрий. Хто просто бесідує? Зібралися 3 księdzy і бесідують. Я не повідав, ой, кепсько жити тепер, тягар такий жани. Mało, дякую, mało ślubił, to ty 2, tak, mało ślubił. Drugi powiada, no i mało chrzcin, to ty 2, tak, mało chrzcin. A trzeci powiada, no i mało wmierają. Chwała Bogu, że księdzu nie. No ale może by mi odpustili, to Odpuszczę. Mam małe ogłoszenia. Za tydzień niedaleko bude odbywało się 14. Święto Kultury nad Osławою. Organizatory Objednania Ukraińców u Polszczy Hurtok w Mokromu zapraszają od 14 godziny. Wzięty uczest będą występowaty zespoły od nas, z zagranicy, z tej dalszej i bliższej. Serdecznie zapraszamy wszystkich. A teraz przed wami wystąpi zo Zborowa, to niedaleko tam od nas bardzo. Ale Ulcu, chwilku, pokolony bisidujesz, co one mi się zdaje, że jeszcze nie nastrojemy. A tu już Paulo Stefaniewski chodzi, bidaka. No to damy mu słowo, dobry, damy mu. Ale proszę was 5 minut, bo jak bude bliżej 5 minut, godzinka bude wykluczona. No to proszę, 5 minut dos, ale skorsze idę, bo to szybciej idę do tych 5 minut. 5 minut, panie konferencje, to dla mnie za duże. To już 1,5 piszło, jeszcze 3,5. Tam mi 3,5 wystarczy. Ja byłem pod wrażeniem toho ansamblu polskiego, z napisu widno nazywać się Wiwat. Ale to był ewenement naszego dnešního świata.
ja bym jeszcze raz was serdecznie poprosił. Taki polski ansambl, a tak prekrasno zaśpiewał nasze lękiwskie, nasze zagalnoukraińskie pieśni, że ani mi się wierzyć nie chce i proszę was dodatkowo o oklaski dla tego Ale proszę ansamblu. pamiętати o 5 minut. Nie. Odżeż tych 5 minut to ja was chcę na tych 5 minut przywernuty do 44 roku, kiedy Zendranowi była wielczezna wojna. Druga wojna światowa i tu mężczyzna Zendranowi łamał się faszyzm niemiecki. Ja chcę rodzinie Goci przyświęcić swój twór Wojna w Zendranowi. Powiem go po polsku, żeby wszyscy zrozumieli. Wisiała na ścianie Lękowska ikona dla wielkich i małych. Kuchnie polowe. Teraz się podmyda jak Ale jak? no ta do nieba do pekla. Dobre, pozmy do piekła. A ja pójdę pierwsza, bo Sądzowi myślała. Juj, do nieba wyżej. No, że jesteśmy. A teraz przyjdę Zuzka, bo ona jest moja najlepsza kameraczka. Do nieba, do nieba, do nieba! A może wejść to moje, to tak dużo A jestem w domu. Hej, cześć! Moja Fredka domu pojede. Teraz pre mne vyletela holubička.
však som Však ty bubňar. nie bubňar, ale tvoj otec. A oceče pochoreli, tak prišiel ja. A? Bubnujem, že vevala letárnov, že bude verbovať. Do vojny! Ale perše sebe musím vyskúšať v parobkoch, či znajú pochodovať. Ty. A ze to ten najbojazlivejší. Pod kydlami bol. Jak fajnie tam! Verím. Ty się postav tu. Nie, ty się postav tu. A ty się postav tu. Tak. Doprava. Dobre. Pochodem. Hop.
No i szczerze dziękujemy im, daj Boże im dobrого zdrowia. Tańcują bardzo dobry, ale jeszcze chwilkę, bo pada. Ja budu trzymać. Nie, to він ma sam стояти. Майстер, він що си не то. Підоприй його цеглом або каменем привоз. Ну то добре, і дякуємо щирі, тарці з Тарнова, але окремо мушу подякувати циганам з Зборова. Щирі. Ну і знаєте, що, браття цигани, вам хочу пожичити? Грайте так, щоб руснаки ліпше від вас не грали. Бо як будуть руснаки ліпше грати від вас, то ваші дідовища в труні перевернуть бріхом на долину. А руснакам повім, що не будете руснаками, як не будете грати ліпше, як цигани. Ну, щирі дякую вам, дай вам Боже доброго здоров'я. Потішили сте люди, щирі дякуємо. Дай Боже вам доброго здоров'я. Ульцю, тепер ти ще бер за роботу. Ja ty potримam. A teraz zapraszamy ditoczki do konkursu. Karolina Madej, Ewelina Karolina Kataryna Toropyło, Wilchiłcia Natalia Wioletta Fydryk, Burjak Paulina i Aneta, Paulina Anita Burjak, to same. Wszystkie ditoczki prosimy na scenę.
Cygani lubią konie, a konie nie praścije. Cygani lubią konie, a konie nie praścije. Haj mama, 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 lubię cygana Jana. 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 Hopa, hop, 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 hajso! Cygani lubią pieśni, a pieśni nie praścije. Cygani lubią pieśni, a pieśni baranije. Haj mama, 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 lubię cygana Jana. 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 Sha-la-la-la-la, hoppa shout, hop hop chip hop hoppa, hop hop chip chippa, hop hop aiso. Cygani lubią pieśni, a pieśni nie praścije. Cygani lubią pieśni, a pieśni baranije. Haj mama, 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 lubię cygana Jana. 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 Dziękuję bardzo.
Muzykanci teraz precedku a pre ten Tarnowský kostelek. Ten Tarnowský kostelek, koło niego ustnie. Ten Tarnowský kostelek, koło niego ustnie. Wszystko się mi widzi, wszystko się mi patrza, że mój mili widzę. Chodzę do mnie. O, jaki Teraz